Tuchun ah Baibal rel ka duhmi hmun hnih a si. Hmunkhat cu Jeremiah dal 20 cang kua a si lai. Jeremiah dal 20 cang kua. Bawipa kong cu ka lung chungah ka riahter ti lai lo i a min zong a min zong in bia ka chim ti lai lo ka ti ah a bia cu ka lung chungah hin mei bantukin a al i ka ruh chungah hin meilit bantukin aa khumh. Ka chung i tlaih peng kha ka celh ti lo i chuak loin ka tlai kho hrim ti lo. Bawipa bia cu ka lung chungah hin mei bantukin a le ka ruh chungah hin meilinh bantukin aa khumh. A pahnihnak rel ka duhmi cu Johan Thawngṭha dal hnih Caang 13 in caang 17 tiang ka rel lai. Judah mi Lantak puai kha a nai dengmang cang i cucaah Jesuh cu Jerusalem khua ah khan a hung kal. Biakinn chung khan caw le tuu le laileng a zuarmi hna le tangka thlengmi pawl an cabuai i an rak ṭhut ko kha a hmuh hna. Hri kha tuknak caah aa hrual riangmang hna i an saṭil vialte cu biakinn chung cun a ṭhawl dih hna. Tuu he caw he a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl an cabuai kha a leh dih hna i an phaisa sop kha a thlek a ṭhehpiak dih hna. Laileng zuar pawl kha a thawh hna i, "Hika hmun hin nan laileng kha chuahpi hna u. Ka pa min ka pa min cu ka pa inn cu chawdawrnak hmun ah ser hlah u," a ti hna. Cathiang nih, "Maw Pathian, ka inn ka tlaihchannak hi ka chungah mei bangin a lin," tiah a timi kha a zultu hna cu an lung a hung pem. Maw Pathian, na inn ka tlaihchannak cu ka chungah mei bangin a lin. Nihin kan thinlung chungah chiah dingah ka duhmi cu Pathian tlaihchannak mei alh ti a si. Pathian tlaihchannak mei alh. Zumtu Khrihfa hna hi Pathian nih a rak kan auhmi, a thawngtha bia in a kan auhmi, a ceunak in a kan auhmi kan si i minung kan sinak ah hin Pathian kan theih, Pathian kan zumh kan timi hi a taktak a ngai ahcun amah Pathian nih a kan pekmi thlarau ceunak, thlarau i hngalhnak, amah duhnak a kan pekmi chung khan Pathian caah hin pumpeknak kan ngeihmi kha a si deuh. Phundang kan chim ahcun Pathian kan theih kan timi le Pathian kan zumh kan timi hi amah Pathian nih hin kan chungah hin ceunak kan pek i amah hngalh khawhnak thlarau rianṭuannak kan chungah a um tikah Pathian kha kan tlaihchan khawhnak a si. Cucaah cun mah kha zumtu kan si ka a si zongah kan hrinthar ka a si zongah cun Pathian kan duh ka te si zongah kan chungah Pathian duhnak a ummi mei alh te kha mah kha hmih loin mah mei alh te kha na alhter zungzal lai i na ceuter zungzal lai tiah Baibal ca chungah hin i cawnpiak a si. Tahchunhnak kan zoh si ahcun Paul nih Timote sinah a cawnpiakmi kan zoh tikah na hmet tein na pi nih an cawnpiakmi Pathian bia kha ruat. Na chungah Thlarau nih Pathian duhnak, Pathian bia duhnak an pekmi thlaici an tuhmi kha thlau hlah a ti. Mah kha Timote nih a met tein a chungah Pathian duhnak mei alh kha hmih lo ding khin aa zuam i aa ṭhanpi i Pathian bia kha a nunnak ah a hman tikah Pathian rianṭuantu ah a hung cang timi kha kan hmuh. Cucaah cu zumtu Khrihfa hna kan nunnak ah hin Pathian tlaihchannak thinlung mei alh kha nunter peng. Mah khakha vei ṭhawnter peng kha Khrihfabu kan i hruainak ah a biapi tuk. America ram ah hin zong hmanh u law kan hnulei zong ka chim cang i America ram cu kan ram lei ah siangbawi rian a rak ṭuanmi an rak si i siangbawi rian an ṭuan lio chan 18th century hrawng ah cun America Khrihfa hna an thinlung chungah hin mei bantukin a rak alh. Thawngṭha chim duhnak thinlung an rak ngei. Pathian caah pek duhnak an rak ngei. Mah khakha a si ruangah vawleicung pumpuluk ah missionary an rak thlah khawhmi kha a si. Missionary pawl an tuanbia kan zoh tikah hin missionary pawl an bawmhmi hna hi tangka a rak tam tuk ti si. Ramkip ah an thlahmi missionary pawl hi biakinn saknak siseh, anmah rianṭuannak ning siseh, tangka an bawmhmi hna donation hi million in a rak si. Mah cucu aho nih a pek? Zumtu Khrihfa hna nih an pekmi si. Hi kha lio caan i America Khrihfa hna an thinlung cungah Pathian duhnak mei alh kha mei bantukin alhmi kha Pathian tleicannak mei alh kha kum a rauh tikah duhsa tein an thlau i atu hi cu zeidah cang? Biakinn hmanh an pal ti lo. A ruang an chung i Pathian nih thlaici a tuhmi Pathian tlaihchannak mei alh kha a mit. Mah kha mei alh te kha nan nunter peng lai tiah Baibal ca nih kan cawnpiakmi a si. Cun Pathian thimmi hna minung hna kan zoh tikah an tampi Baibal ca chungah tuzan kan tucun kan relmi kha Jeremiah zong hi thong a tlak lio ah Pathian Pathian bia kha a chim lengmang i mi nih an thlauh lengmang nain an thlauh kho lo i a timi cu Pathian bia hi ka chim ti lai lo, mi nih hin an ka do tuk tiah ka ti ko nain chim loin ka um kho lo. Ka chungah hin mei bantukin a linh, mei bantukin a alh tiah a rak ti. Cucaah cu profet hna i Pathian an rak ṭuanmi zong hi an chungah hin Pathian tleichannak, Pathian duhnak thlarau in an khat. Mah kha kha mei al in al tikah kha nih kha an nunnak kha a hruai i Pathian caah pumpek khawhnak, nunnak pek khawhnak thazaang an rak ngeihnak kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei cung a nun lio ah a hmasa bik a tuahmi hmasa bik a tuahmi zei a si? Jerusalem biakinn ah a va kal kha a si. A dangdang missionary zeihmanh mission a ṭuan rih lo. Hmasa bik a tuahmi cu Jerusalem temple ah a va kal. A ruang cu Pathian nih temple timi biakinn, kanmah holh cun biakinn, Pathian nih Pathian thiang biaknak caah Jerusalem temple, a thiangmi temple Pathian biaknak caah Pathian nih thluachuah a pekmi kha a chung a ummi minung hna nih Pathian an biak tikah a hmaan loin Pathian an biak i laileng le caw le meheh le tuu le zuarnak chawleh chawhrawlnak ah an hman kha Bawi Jesuh chan ah a hmuh. Mah tikah mah kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih hmasa bik ah biakinn ah kan kal hnawn hna i biakinn thenhlimhnak kha a tuah. Bawi Jesuh Khrih i a mission aa tinhmi cu a si. Pathian ka bia ko ti a ti biakinn a kal lengmang mi hna zumtu hna an thinlung chungah Pathian duhnak um ti loin biakinn le biaknak kha sipuazi bantuk ah ruah in Pathian an biakmi a duh lo. Biaknak kha a cungvuan sawh lawng khan i tlaihter i tlangbawi ka si e an ti, cucu miphun ka si e an ti ko nain biakinn ah an kal hmanh ah khan an thinlung ah khan Pathian duhnak taktak um ti lo. Mah ca cun Bawi Jesuh Khrih nih biakinn kha hmasa bik ah a ṭhenh timi Baibal ca chung kan rel. Bawi Jesuh Khrih nih a rak ṭhenhmi temple kong he pehtlai in tlawmpal te a background van langhter ka duh. Israel miphun hna tuanbia ah hin temple Pathian biakinn an rak ngei lo. Atu kanmah KLBC kan ngeih bantuk biakinn pi hna hi a hnu pi ah zumtu hna nih kan ngeihmi a si. Hlanlio ahcun Moses chan lio hna ahcun tlang ah khin Moses nih a va ton Pathian kha. Pathian nih a aunak aw theihnak khan a va kal i si ko. Pathian cu khua dah um ti zong hohmanh an thei lo. Mah tikah a dawt hnihnak ah cun biaknak puanthlam timi Pathian a hmuhsak hna. Keimah nan ka biak tikah hin nan pawng ah hin puanthlam sau law mah cu puanthlam cungah cun vai ka um lai. Nan pawng te khan ka um ti hmelchunhnak ah puanthlam cu sau tiah ti hna. Cacun mah kha second step ah cun puanthlam first step zong kan ti ko lai. Puanthlam timi kha biakinn pungsan te a rak si i zumtu hna nih hlanlio zumtu hna nih biakinn a rak um lo. Puanthlam ah khan Pathian a um, kan pawng ah hin Pathian a kan umpi timi lungput in Pathian kha an rak biak, thla an rak cam. Mah cucu Moses chan lio ah caan saupi puanthlam in Pathian kha an rak biak timi kha Bible ca chung kan hmuh. Puanthlam chan kha caan saupi a dih hnu ah zeidah rak chuak ti si ahcun synagogue timi synagogue ti hi bantuk biang taktak dirhmun si rih lo. Synagogue timi kha anmah nih Pathian biaknak hmun te kha Pathian lawnglawng biak si loin community meeting zong an tuahnak. Judah miphun hruaitu pawl hna nih an minung pawl kha an auh hna i nawlbia hna an cawnpiak hna. Cun community he aa pehtlaimi hna kha an cawnpiak hna. Pathian kong zong an chim hna. Sunday school zong cu ka an chim hna. Mah kha synagogue an rak ti. Mah cu zong cu caan saupi Judah miphun tuanbia ah an rak hman timi kan hmuh. Cu hnu ah cun a donghnak ah biakinn timi hi Solomon siangpahrang chan in biakinn sakmi idea hi a rak chuakmi a si. Cu zong cu David siangpahrang pa chunmang kha a fapa Solomon chan ah Pathian nih saknak nawl kha a rak pek hna ti kha kan hmuh i Solomon siangpahrang cu nih cun BC 580 le kum kum ruk ah a rak sakmi Pathian biakinn cu Nebuchadnezzar siangpahrang nih a rak hrawh dih. A voi hnihnak cu Herod siangpahrang chan ah sak a si i cucu Jesuh chan lio tiang i a ummi Jerusalem temple kha a si. Mah kha kha Jerusalem chan i ummi temple zong kha Rome ralkap pawl nih AD 70 ah an hrawh vial a rawk ṭhan. Temple cu pahnih a rawh hnu ah Pathian nih temple sak a fial ti hna lo ti zong kan hmuh. Cacun Jesuh cu thihnak a thawh ṭhan hnu AD 70 hnu ahcun temple timi hi a min cun a tuanbia cu um ko nain Israel ram zong a um ko nain mah kha muisam le idea kha lakin zumtu hna nih biakinn kha he an i sak ko nain Pathian nih thil pakhat a thlen. Cu zeidah ci ti cun Pathian cu puanthlam ah si loin biakinn ah si loin minung kan chungah aa khum cang. Cucaah cun nan pum hi thlarau biakinn a si a ti. Thlarau simi Pathian kha biakinn ah hin a um lo a ti. Nan chungah hin Pathian cu nan chungah hin thlarau in a um cang. Cucaah nan pum hi thlarau biakinn si tiah a ti. Cucaah cun mah kha kha Pathian hlanlio Pathian kan rak ti lengmang mi kha minung nih sakmi biakinn chung ngai ah a um lo. A umnak hmun taktak cu kan thinlung ah kan chungah khin a si. Cucaah cun Pathian biak kan timi hi biakinn ah zarhpi ni va kal, mi tuah mi va tuah ve, hlasak ve, chira cu ka pek vial kha si loin kan chung lei ah kan lungthin chungah khin Pathian a nung ma nung lo. Pathian duhnak tlaihchannak mei kha a ceu maw, a alh maw? Aw mah kha kha a point a si, biapi bik si. Kha bantuk thinlung chung taktak ah Pathian he i pehtlaihnak, Pathian duhnak taktak na ngeih lo ahcun Pathian nan biakmi kha na huam tikah na ra lai, na huam lo tikah na ra ti lai lo. Naa man tikah na ra lai, naa man lo tikah na ra lai lo. Cun rian na ngeih tikah na ra lai lo, rian na ngeih lo tikah umhar pheng ah na ra lai. Kha pawl kha zei a si ti cun kan chung taktak ah Pathian biaknak thlarau mei alh kha a nung lo, a um lo caah a si. Mah cucu Baptist Khrihfabu tampi kan sining zong si fawn. Cucaah nihin ni ah hin Baibal ca nih siter kan duhmi cu Pathian kan biak tikah chunglei in duhnak taktak in kan khah a hau. Kan lenglei i kan sining kha kan chungah khawm in kan chung le kan leng kha leh i chunglei i Pathian duhnak kan ngeihmi, tlaihchannak kan ngeihmi, ṭhawnnak kha hmang in Pathian rian kan ṭuan i Pathian kan biak si ahcun cucu Pathian biak zong a nuam i aho zong nih fial hau lo. Cheuhra cheukhat pe u ti zong ka hau lo. Zeicahtiah Pathian nih a ka dawtmi thluachuahnak chungin cheuhra cheukhat Baibal ca chungah Pathian bia a um caah ka pek tiin mah lungtho tein pek kha si. Peknak kan i cawnpiakmi te hna hi ka tak ngai cun ni zak a si. Zumtu Khrihfa hna nih kan i cawnpiak ding si lo. Kanmah tein kan thei ding si. Zeicah Pathian nih a kan pekmi thluachuah pe cu. Pathian nih damnak kan pek, nunnak kan pek, ei awk din awk kan pek, thluachuah tampi kan pekmi chung kan pekmi cu tlawmte lawng si. Cheuhra cheukua hi va hmang law cheukhat te lawng ka pe la timi si. A tlawm tuk. Mah cun hmanh cu kan pe kho lo. Si lo maw? Cucaah cun Kawlram ṭun lai ah cheuhra cheukhat kong a chim ta te ka ti hlah u law mu. Vei ah vei nan vei hi ka zoh tikah hin tingli nan tling chul lai lo ti zong ka phang pah caah a si pah. Makha si atu ah hin Khrihfabu ah nan cazin zong ka zoh dih rih lo. Chera cheukhat voi khat ba pe lo mi hna nan um sual ahcun makha kha nan pek ah a ṭha. Zeicahtiah na hmuhmi thluachuahnak kha Pathian a thangṭhat ve awk si. Pastor nih kan chim caah si awk si lo, Khrihfa upa nih chim caah si awk si lo. Khrihfa ka si i chera cheukhat ka pe awk simi tawan a si fawn lo. Nangmah lungtho tein pe law kanmah nupa hi tete kan khan lai. Kanmah nupa hi cheuhra cheukhat hmaan tein kan pek. Atu zong America laksawng tete ning kan pekmi hi kan tuak kan tuak lai vai Kawlram ah kan pek ko lai. Lakha ka tho ahcun hmasa bik ah cheuhra cheukhat ka lak kan lak cu kan chiah. Cheuhra cheukhat amah tein kan pek hnu ah hin kan sifak bak lo Pathian nih hin a kan pek bak a let bak kan pek. Peknak lei hi Pathian hin na tei kho lai lo va zuam hmanh. Na zum lo ahcun atu hin va thek cang. Rak ka test u ti ko. Cheuhra cheukhat pek nak ahcun rak ka hneksak u a ti. A let bakin a ra ko lai. Na khuaruah har ko lai. Na ruah lomi thil kha tlamtling lai. Thil harnak na tongmi zong kha tlamtling dih lai. Mah cucu Pathian nih bia kan kammi si. Cucaah cun peknak lei ah thluachuahnak um timi kha mah khakha si i cucaah cun thinlung chungah Pathian duhnak tlaihchannak mei alh a ngeimi hna Khrihfa hna cu Khrihfabu he aa pehtlaihmi, Khrihfa rian he aa pehtlaihmi, peknak lei aa pehtlaihmi vialte kha kanmah lungtho tein kan tuah ding kha a dawh zong aa dawh, a si awk zong si timi kha tuchun ah hin kan dihlak in kan chungah nung selaw ti kha ka duhmi a si. I Solomon nih biakinn a rak pekchanh lio ah a chimmi bia pathum cu zeidah a si ti cun biakinn kha a pekchanh tikah hi biakinn cu Pathian min caah Pathian sunparnak caah a si lai a ti. David min ṭhatnak caah a si lo, Solomon min ṭhatnak caah a si lo, aho min ṭhatnak caah a si lo, Pathian min sunparnak caah, Pathian lianngannak caah, Pathian inn a si lai ti kha si, thlacamnak inn a si lai ti kha si. Solomon biakinn nih a langhtermi hmanthlak cu Khrihfabu hi si. Khrihfabu timi cu Pathian Khrihfabu si. Minung Khrihfabu si lo. Khrihfabu cu Pathian nih a uk. Khrih nih a uk. Khrih lungput le ziaza le nunning kan i cawnpiaknak Khrihfabu a si. A lu bik cu minung kan si lo. Khrih a si. Cucaah cun zumtu hna chungtel a simi vialte hna kan lungput cungah hin Nehemiah hi KABC Khrihfabu chungah ka ummi cu Bawi Jesuh Khrih zumtu ka si ruangah Amah he kan i pehtlaihnak ruangah amah nih a Khrihfabu le a pennak caah rianṭuannak hi caah hi Khrihfabu ah ka um timi lungput kha Khrih caah ka ṭuan, Pathian caah ka pe, Pathian caah ka nung timi lungput kha mi vialte nih kan ngeih ding kha a biapi ngaimi a si. Cucaah cun caan caan ah hin Khrihfabu cungah thil tete kan tuah tikah hin minung caah kan tuah ti te hna kan ruah tawn a si lo. Pathian caah Khrih caah kan tuah timi lungput in kan tuah sin kan lung kha a thiang. Cun Pathian zong nih makha duh timi kha pakhatnak a chim ka duh. Pahnihnak ah cun Solomon nih a pek tikah hi inn cu Pathian sinah thlacamnak inn a si lai a ti. My house shall be called a house of prayer a ti. Thlacamnak inn timi cu Pathian he i pehtlaihnak hmunhma a si awk a si. Biakinn timi cu mi vialte Khrih ah u le nau ṭa le far timi mi vialte pumkhat kan sinak. Bawipa zanriah kan hman lai. Bawipa zanriah nih hmuhsakmi cu Khrih ah pumkhat kan si tinak. Pathian he a pehtlaihmi pakhat le pakhat Pathian thawngin a pehtlaihmi Khrihfabu kan si tinak langhternak a si. Cun hi biakinn ah hin kan sual kan phuannak, Pathian sinah thluachuah kan halnak, pakhat le pakhat kan i ngaihthiam i pakhat le pakhat Pathian bia in thazaang kan i peknak hmunhma a si. Cucaah cun Pathian nih mah khakha Solomon biakinn zong kha a rak siter duh nain hlanlio minung hna nih Jerusalem biakinn an rak hman tikah Pathian duh lo ning in an rak hmannak kong kha Bawi Jesuh nih a rak hmuhmi kong kan chim cang i kha bantuk kha a si awk a si lo. Cucaah cun biakinn kan timi cu zarkhat chung vawlei ah kan tlon kan len tikah Pathian he kan i pehtlaihnak a thar in biakinn chungah thar cuah ding. Cucaah cun biakinn kan rat tikah hin pumpak in thla kan cam a hau. Nan ra lai ka hin nan ṭhu lai i ṭhu sawsawh hlah u. Cun bia ruat sawh hlah u, thla cam u. Zarkhat chung kan chambaunak Pathian sinah kan phuan lai, thla kan cam lai. Cun pakhat le pakhat zong a herh ahcun thla kan i campiak lai timi kha biakinn i kan i tonnak a bik cu si. Cun Pathian bia kan ngai i Pathian bia kan phuannak zong a si fawn. Solomon siangpahrang biakinn a pathumnak a symbol cu zeidah si ti cun Israel miphun hna Pathian miphun a simi Israel miphun hna nih damnak thlarau taksa thinlung damnak an hmuhnak Pathian sin i thluachuah tlamtling mu thluachuah tlamtling an hmuhnak hmun ah Pathian nih thluachuah pek dingah an rak hmanmi a si. Cu nih a langhtermi kan ti si ti chia cun nihin Khrihfabu hmangin Pathian rian kan ṭuanmi Pathian pennak caah kan ṭuanmi cu zeidah si ti chia cun zumtu Khrihfa hna nih taksa thinlung thlarau damnak tlamtling khamnak tlamtling kan hmuh khawhnak ding caah Biakinn ah hin thadang kan la i Pathian bia kan i cawnpiak i cun pakhat le pakhat rian ṭuan khawhnak ding, mission rian te hna ṭuan khawhnak ding, thawngṭha chim khawhnak ding ti bantuk kha hi biakinn rianṭuannak ah hin kan i tel cio tikah cucu Khrihfabu rianṭuannak kha a ṭhawng, a karh chin. I atu cu chun ah hin Pathian nih dam tein lam a kan hruai ahcun kan rat ṭhan hlan tiang Van i zuam chin u law ti ka duh. Khrihfabu hi cucu kan ṭuan cang, cucu kan ṭuan cang kan timi ah khan a za lo. Kha nak kha sang deuh sang deuh kan i tim lai. Cun hika hin tahchunhnak ah chira cheukhat kha tahchunhnak ka chimmi si ko i tingli tukum ah kan i tim hmai kum ahcun tingli 50 si lo tingnga kan i tim lai. Kan i tinhmi kha a sa a sang chin lengmang a hau. Tukum ah tingli kan i tim, hmai kum ah ting thum hna si cu cun a si kho ti lo. Khrihfabu timi cu a ṭhang lai. Kan rianṭuannak zong hi mission rianṭuannak zong a ṭhang awk, a ṭhan awk si. Cun mino rianṭuannak zong, nubu rianṭuannak zong, kum khat hnu kum khat nan ṭuan ciami ṭuan lengmang kha lawng kha si loin idea thar, ruahnak thar kan chuah lai. Mah cucun kan rian ṭuanmi zong kha a kau deuh, a thuk deuh, a sang deuh ṭuan khawh kan i zuam lai. Zeicahti cun Khrihfabu timi cu Pathian nih a hmanmi amah pennak kauhnak ding ca le amah miphun ṭhanchonak ding caah a hmanmi a si i Paul nih cun a lamkip in ṭhanchonak timi a kan cawnpiak i Khrihfabu timi cu a lamkip in ṭhanchonak in a ṭhangchomi Khrihfabu kan si. Khrihfabu cu thlarau lei pakhat lawnglawng si bal lo, taksa zong aa tel, thinlung zong aa tel. Taksa, thinlung, thlarau pathum mah kha damnak kha thlarau Khrihfabu nih kan dirpimi a si. Cucaah cun David siangpahrang pa nih Salm 84 a mei pali pahra ah a rak chimmi Maw Bawipa, na biakinn chung a ummi cu zeitluk in dah an i lawmh. Nangmah thangṭhatnak hla a sa zungzalmi hna hi zeitluk in dah an i lawmh. Na biakinn chung i nikhat um cu hmun dang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh. Mi ṭhalo hna inn chung i umnak cun ka Pathian inn kutka hram ah dir hmanh kha ka duh deuh. A ti Salm 84 ah David siangpahrang pa nih a rak chim duhmi cu chim cia cun zumtu Khrihfa hna kan lungput ah hin kan thinlung ah hin Pathian tlaihchannak kha a ṭhawn tikah cun biakinn pumh zong kha a nuam in kan theih. Thawngtha bia ngaih zong a nuam in kan theih. Pathian rian ṭuan zong kha lungtho tein kan ṭuan kha a chim duhmi a si. Cucaah cun hmun dang ka dang i kan um le rian kan ṭuanmi nakin Pathian rian kan ṭuan le Pathian ca kan nun kha a nuam bik ah zumtu hna nih kan hmuhmi le kan, kan ruahmi kha si. Cucu David siangpahrang pa nih a chim duhmi kha si. Cucaah cun atu nai ah ka chim bantukin hlanlio ah Mirang pawl nih Pathian an tlaihchannak kha nihin ah an thlau zuahmah cang bantuk si lo si loin kannih Khrihfabu cu kum khat hnu kum khat a sang chin lengmang, a kau chin lengmang, a thuk chin lengmang in a ṭhangmi Khrihfa si dingah Pathian nih kan Khrihfabu hi thluachuah pe hram ko seh. Nihin ni ah hin kannih cu Khrihfabu thar kan si rih. Kum li lawng simi kan si. Sihmanhsehlaw thazaang pek kan duhmi hna cu ka Khrihfabu chung ummi vialte kan lung aa khah ahcun pakhat le pakhat kan i dawt i pakhat le pakhat kan lung aa khah ahcun thil nganpi kan tuah khawh ko. Cun hi Khrihfabu ah hin mi tampi zong kha an ra kho. Chim khawh si lo, hmailei cu hi biang hmanh i tlum ti lo tiang minung kan si kho. Pathian nih tuah kho lomi ti um lo. Cucaah cun Khrihfabu nihin ni ah hi ka ummi kha pakhat le pakhat kan i dawt a hau. Pakhat le pakhat kha kan kut tlaih in rian kan ṭuan hau. Cucaah Khrihfabu caah maw Khrihfabu rianṭuannak caah Pathian caah nan thinlung kha rak ṭhawnter chin u law Pathian nih a nauhnang hna nan cung i duhnak thinlung a rak um i Pathian tlaihchannak thinlung nan rak ngeihmi khika lei hin kai nan rat tikah nanmah tein Khrihfabu riannak thinlung nan ngeihmi nan lung a thawhmi kha mah kha kha thlau lo ding a si lai i daithlan lo ding si lai i ṭhawng chinchin ding in Khrihfabu rianṭuannak zong kha pumpak chungkhar zong in pumpak zong in i tel cio in hmailei ah Pathian rianṭuannak ah nan caan nan ngeih nan chia le nan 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 thinlung nan ruahnak vialte kha pek khawh ve ni zuam u timi kha tuchun ahhin thazaang pek kan duh bikmi hna si. Hi kan Bible ca chungah kan relmi bantukin Pathian fale hna cu Pathian he a nung timi Pathian he khuasa timi kan si i Pathian nih a kan umpi ahcun vawlei cungah hin teinak a hmumi a teimi Khrihfabu kan si zungzal. Cucaah cun kan tlawmte ca kan thiam lo banya ti bantuk kha aa sai lo. Khrihfabu timi cu minung nih kan tuahmi si lo, Pathian nih tuahmi si. Pathian nih zeipoh tuah khawh ko timi kha kan thinlung ah um sehlaw nihin ni ah hin kan Khrihfabu hi Pathian nih thluachuah a pek cangmi Khrihfabu si bantukin hi hnu zongah Pathian nih a kan umpi lai i zeipoh kan tlamtling ko lai timi zumhnak ruahchannak he thlacamnak he Cucun Khrihfabu kip nih rak um u timi kha forh le a donghnak chim ka duhmi ci. Nihin cu forhfialnak pungsan in ka chimmi si. Pathian nih dam tein a kan zohkhenh ahcun kan rat than tikah zinglei ah Bible study, main service ah Bible study, Bible cawnnak zong minute 15 kan tuah te lai. Zarhchiar tein Bible ca kan cawng lai. Cun kan program zong kha ṭha deuh ṭha deuh in kan i zuam lai i aa pum kho lomi Khrihfabu zong hi an i pumh khawhnak ding ah program zong tampi kan tuah lai. Cun kan fale pawl zong Mirang holh in pum nan duh ahcun Mirang holh zong kan i pum thiamthiam lai. Pastor pa zong Mirang holh thiam ko. Keimah zong Mirang holh ka thiam ko. Cu belte cu nannih cu Mirang Mirang nan holh, kannih cu Kawl Mirang kan holh mi si nan i theih kho lo men lai. Asinain kan i chawnh lengmang cu nan theih ko lai. Ten maka ci kan fale kong ah program zong phunphun tuah khawh a si. Cucaah cun kan nu le paw zong program phunphun a thar hmailei ah hmunkhat te rian ṭuan ṭi khawh a si. Mah kha kha nan thinlung cu rak chia u law nan lung zong dong hlah seh. Cun Satan tukforh hi um lengmang ko khaka poah ah khakha cu Pathian min in kan tei dih lai i kan Khrihfabu ah te kan ti lai hrawkhraltu a simi paohpaoh kha tei khawh kan i zuam lai, lonh khawh kan i zuam lai. Kan zapi damnak a simi lam kha kan zapi kan kawl lai timi kha nan sin ah chim buin ka bia kan donghter. Pathian nih ṭhami thluachuahnak kan pek piak ko seh.